Sehat ma ho dohot sude, dohot parumaen, dohot angka pahompungku di Jakarta. Kami merasa bangga di haroromuna ma, i ma na tamba anak.